Election apor ahutsi Monit nung chini chot haidet aphi nung panung koksi nung chini titi pusi singhason arat kaningri. Manja media group chilang petpen kilometer trokep suse kahilo inglongpo singhason anglong arlusi lang birik athoi lang miklu ahawar lepen kapre arong kahumida mahut hadak araraphan job card ration card PMAY G ahemsola pen kapre gajara sonda karbian autonomous council pen pini aniata akerap kavedera jok rat ki sungi boy thektik pensi kaiding pi arjonda kedo ke thak kaboje nangaputhak ningduk thektigalam thi nangchipar jirmi tunintilo Jasmet inglongpo singhason ahawar kedo araratum kisungnai ki keso ki un ea porahut keso kachilanga din kavi kidam kebang jiaphan kachilanga towar kavi lapen osomar lokapachar jiaphan school kavi meri hing mate karen kavi lapen inglong arling kangcheng pinga job dongalong kijunalang kachosoktam akisung thekpi khangja lasi karbianong utramas council pen long choralang kikloadi malong cement pen langke pangpeng atibuk nangselam pira pipe du kokpen hemalong an lang nangke palorok ji awarsai nangrap thek pasonde mepar jipusi hadak arar to pherang kyang nangchuning ni dunrinti election apor ahutsi rongwang chotpo haidera philote rara phanchete ne daditi mate nangpanung gupbo parai kikap atelong ason nang penchom datki chokchi lapen longnit pen langbiriga thoi langmeklu gada kilometer frikebra truck chingrupe pen susi choda tobar kaselam kachipatang te dera puthak prabjin pen patang serak nangpo jongsi nangchipatang dekte pulote singhason ahawar aphi songaphan kekroi arartum do anthurpaksi soda penche song nangkopo lapen high court damsi lamhoi mate FIR sita pidam nangkopusi aphi singhason amaipu deuri terang lapen aphi youth wing amaipu elwin ke abatum ke ther lalam thi pherang kyang no nangpachini don si lason aki sum duula lasi nili chuningri bangke karbinglong district council long kachari pona amaipu mate a team of karbinglong atum hantambe chuningri parlo lahai development prabjin pen nang pachun thekje phan lapen prabjin pen non election aprang sitame nilitum kachuningri dun padikrim malam thege lalo prabjin pen nang bilo podang tenlitum madu phale ning sam sitame nitum ning aklong pen sialang li phantame pajir po lapen aku chuningri thu le thot alam thege la pohela nilitum dak langbri ka thoi hawar pan ke sung lasi candidate doan ajat aparti le candidate do sitame la dak nang humri vek nang ji kusini tum chuningri lo tha ke nilitum tami pun e palam the bangke elitum non la dak ana bangke longit pen ke bangji 34 kilometer do bang so long tame king pen ke dam ke bang pisum lasi nilitungi puje bangke lalo non ke bangji tum sitame ke bangji a sarkar sitame madlon do bama sarkar sitame mesen pen nangelang ponje phan lasi chuningri lo lapen develop o po bangke di fulong klar o po bangke nilitum dak ahong lo klar lo isi rong supia pirthelo tame atokanu ke no sonsi ni tum kisung do bom lo dedi litrin thabilo hemsu thabilo mi thaya kong charlo ke halong ni lo bodam ni an silien ni bolake ani sile un ada pendam te chiboy ni lo bo unelo tuwar bang lo nili to bang ke tuwar bang nang pik nang polan wel ke tuwar bang ni senote sabo ke jogi to ko kan bang ta rata sutum si chirum po tuwar dak salam lam no pia Manja pen Indrajiteron Karbi Daily News